Ja, und? Soll ich noch springen, oder wie? Ja, e bissel weiter zurück, ne? Keine Mission, ja gut. Kann ich mich gehen um. Dann wollt ich auf bessere Seiten. This is Command HQ to all units. A full retreat has been ordered. All squads are to meet at the waste facility for immediate evac. Ja, Buam. Do fahrst du fort. Dei Mission is dot. Pass auf, do hätte mer do vorgehn. Schaut aus. Munition. So, Fahrstuhl. Scheiße, wohin? Do hinten war nämlich aa noch was. Ach so, do is zu, ja gut. Wobei, do bin ich kemme, oder? Ja gut. In den Aufzug. Und ab nach Rummert. Oh Gott, alle auf einmal natürlich. Weg da. Patronen geben, ich kennt aber. Ich kennt aber Nägel vertragen. Wart einmal, wo sin mer gekommen? Von do, gell? Do geht's oi. Do genauso. Scheiße. Die Qual der Wahl, gell? Oh Gott. Trifft die gut. Hey, Doktor. Ja, pass auf, unten war ich noch nicht fertig. Guck mal, der Haus ist erinnert. Der Raketenwerfer. Aber wie schaut's aus mit meinem Blaster? Hab ich nicht, gell? Meine Plasmakanone. Also, oh Gott, ich hab gestört beim Metzgern. Ja, das ist die Frage, links oder rechts? Geh links um mich. Allerdings gibt da nix, gell? Also doch rechts herum. Oh Gott. Die blöde Sau. Meine ganze Weste ruiniert. Jawohl. Ja, e bissel gespeichert hab ich do, gell? Da is er. Ja, wart einmal. Jetzt sehen wieder mal schön meine Einschusslöcher und so weiter. Hört das? Da hat der Mod en kleinen Bug, gell? Okay, Burm. Hab ich doch. Granaten zwo, gell? Nägel kani. Schlechte Aussichten. Oh, ja, das Zündel da. Pass auf, da haben wir nix. Aha, komm schon her. Mein Blaster. Wer stört? Ja, pass auf, eine Sackgasse. Ja gut, gehen wir da hinten raus. Wobei, oh Gott, schön. Raketen. Alter. Wie schaut denn aus da, Reinhard? Eine Spende? Ja gut, ich seh schon. Bayerische Marines gibt's keine Spende. Aber ein Ausgang. Die Konstruktionszone. This is Command HQ to all units. A full retreat has been ordered. All squads are to meet at the waste facility for immediate evac. All right, Marines, haul ass. The clock is ticking and this is one flight we don't want to miss. Roger that. Pass auf, verstehn noch. Ja, gut, ich weiß schon. Alter, wo schießt er? Lenkraketen? Nein. Ja, pass auf, wohin des Weges. Unten durch oder oben drüber? Weiß ich nicht, durch schon, oder? Geht schon. This is Eagle 17, preparing to make a strafing run. Hallo, Ladies. Dort der schnellste is der linke. Ja gut, die Schnauze voll. Ja, Mann, wie schaut denn aus mit dem Parkplatz? Ground units infected will be deployed in all areas. Okay, Leit. Manni, hammer's glei. Wobei, noch net ganz. Da herrscht e bissel Parkverbot. So, was sagt er do? Darf da geparkt werden? Nein. Ja, pass auf, kann e bissel problematisch werden. Ja, gut. War net immer halb so tragisch. Walker Squad Bison, you are directed to take up a defensive position at your current location. Stay still! There's a shitload of SOEs on our tail! I copy that, Bison, but you're covering the retreat of four infantry squads. Understood. Bison Squad, move on and deploy weapons. We're buying the evac some time. Eagle 2, Eagle 9, this is Eagle 12. Form up on me. Let's see if we can't offer Bison Squad some assistance. Roger that. Versteht mich nicht. Und jetzt marschieren mer do rein. Do könnt ich vielleicht en Parkplatz kriegen. Wobei, noch einer. Rogue transfer has breached dispersal perimeter. Natürlich. Mein Großfreund. oder? Könnt aber sein, dass es wieder Nachschlag gibt. Wie in den meisten Fällen. Nein. Da is nirgendwo. Scheiße. Ja, das is die Frage, wo bin ich dann hin? Ach so. Jetzt.